Jadi, santri itu adalah satirun anil uyub, ada yang bilang seperti itu. Nun nyana ibun anil masyayikh, ta' nyata ibun anid dzunub. Terus, ra-nya, raghibun fil akhirah, iyanya, seperti tadi disampaikan oleh Kiai Khatibul Mahbub, ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Itu santri, bukan itu sedekah. Tapi saya lebih tertarik dengan definisi yang disampaikan oleh Asy-Syaikh Al-Hasani, beliau menyatakan, "As-santri yusyahidi halihi man ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'ur rasulal amin wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Yang hadir pada kesempatan kali ini tadi Raden Kiai Haji Khairul Wafa Wafir sudah memberikan ilmu dâ' ka dhân kaulâ ajunan, bagaimana terkait bulan Maulid dan bagaimana seharusnya menjadi santri. Dhân kaulâ coma nambâ'âna sakonè'. Beliau sudah sempurna, sudah lengkap. Karena mon dhân kaulâ apidato è adâ'na santrè nèka padâ bân ngajhâri kalemmar alangngoy. Artèna kadhi napa ta' kèra onèngan kaulâ, pastè onèngan panjhennengngan. Tapè karna ka'dinto maso' majlis ilm, dhân kaulâ kèng ngamponga, budiyân mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Amin. Amin, Allahumma. Santri itu banyak yang memberikan definisi. Ada yang menyatakan santri itu adalah san al-insan. Tri, tiga. Jadi kalau santri harus punya tiga, iman, Islam, ihsan. Ada. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Ada yang menyatakan kalau santri itu adalah satirun 'anil uyub. Sennya, ennunnya, naibun 'anil masyayikh, jadi pengganti para guru-guru. Enga' mangkèn bâdâ'âghi acara, èsabâ' è masyarakat, memperkenalkan kepada masyarakat apa itu maulid, diadakanlah acara santunan anak yatim, sehingga ana' nè'-kènè' dhân kaulâ ajunan, tatangghâ-tatangghâ sekitar padâ kennal gara-gara santrè. Ini menunjukkan bahwa Iksar ini kompak. Mudah-mudahan organisasi Iksar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasampè' alanggeng, mon parlo sampè' kiamat korang 5 arè. Amin, Allahumma. Kenapa kok perlu diperkenalkan maulid? Kalau bukan santri, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Oleh karena itu, kesempatan jenengan ketika jadi santri, semangatnya masih bergelora. Nanti kalau kita sudah pulang, kita tidak akan sempat untuk melakukan kebaikan-kebaikan yang bisa kita persembahkan. Oleh karena itu, kesempatan dâ' panjhennengngan mangkèn untuk menjadi anggota atau untuk membina sebuah organisasi, sehingga sampèyan ghi' mondhugghâ saos la onèng paèng nyarè dana majhâlân proposal. Èngghi. Kok tahu? Kaulâ kaadâ'. Dulu saya di santri itu tingkat kecamatan, di mahasiswa tingkat provinsi. Saya pernah mengundang Gus Ipul. Bânnè parlo ka orèngnga, parlo pèssèna kaulâ. Akhirnya Gus Ipul, wakil gubernur Jawa Timur, saya siap hadir. "Dana bârâmpa, Pak?" "Siap nyumbang 10 juta." Korang 3 arè pas bâdâ pernyataan dari Jawa Timur, Gus Ipul ta' bisa dâteng. Abâ' jhâ' la pola, èyentarè ka Sorbhâjâ. "Ta' napa jhennengngan ta' hadir, kèng pèssèna 10 juta èghibâ'â, Pak." Jhâ' rèng nyarè pèssè è Madhurâ nèka kakalèbunna bâdâ sè èghighiri ta' èberri' sakalè. Bâdâ sè èyalem ta' aberri'. Bâdâ èghighiri èpasanta' kèng aberri' bânnya'. Ghulâ tèghâl ta' napa makè la èghighiri, sè pentèng bânnya' sè aberri'. Dan santri perjuangannya sungguh sangat luar biasa untuk li'i'lai kalimatillah. Ini masuk dalam kategori nun, naibun anil masyayikh. Mulai masih mondok, mulai jadi santri, sudah memperkenalkan nih, nè'-kènè' sè bâdâ è bundhâjâ nih, tatangghâ ghulâ bân sampèyan perlu diperkenalkan dengan Baginda Rasul. Santri hadir dengan nasyidnya, akhirnya dibaca Asyraful Anam, akhirnya kabbhi padâ onèng, kabbhi bisa ngartè. Na'-kana' kènè' nèka pang-ghâmpang apal lagu. Mangkana sejarah Rasul itu bentuknya tidak kalam nasar semua, ada kalam nazom. Ra'ainal 'isa hannat bisura illa ilaika, wal ghamamah qad adallat, wal mala sallau alaika. Na'-kana' akhirnya langsung ngèdhing. Coba ghulâ lambâ' ghi' kènè' bâgiân trè-santrè sè ghi' lambâ'. Ghulâ nèka kebetulan lahir sekitar tahun 90-an. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 14 taon satengnga. Apa kakè, Lè'? Dulu itu lagunya diperbaharui seperti ini, kalau untuk mengajari cinta Rasul. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Polana lagu na'-kana' kènè' langsung apal. Satu, satu, aku cinta Allah. Entar Kebun Laut. Dua, dua, cinta Rasulullah. Ini cara menanamkan cinta kepada anak-anak dimulai dengan pembacaan-pembacaan sejarah yang dikemas dengan lagu, akhir apal. Mangkèn na'-kana' kellas 5 SD compo' ghulâ, satu-satu laguna pagghun essèna laèn. Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju. Èterrossaghi polè. Satu, dua, tiga punya adik baru. Can ghulâ jhâ' empa pèyara ngara na'-kana'. Makanya yang bapak-bapak, mon bâdâ acara molodhân nèka, mon bisa, ana' nèka èajhâri ketika bapak tadâ'. Dhâddhi sampèyan kalau tidak punya kerepotan ka molodhân hadir dhibi', karena sè lebbi bhuto dâ' Kanjeng Nabi sè seppo. Kèng mon sampèyan berhalangan hadir sakènè' pahadir dengan niat kèng ngajhâri ma'lè tokang. Kèng jhâ' pahadir tok nè'-kènè' nèka. Jhâ' rèngan kèyaèna maca fi hubbi, fi hubbi sayyidina Muhammad. Nè'-kènè' tellor raè kala' yâ dukolè'èng bân kancana. Bâjâna pembacaan sarakalan, "Sallallahu ala Muhammad." Yâ, jhâ' la na'-kana' kènè' jhungkajâ'ân, "Sallallahu ala Muhammad," makè manjheng poko' ollè berkat. Karena kalamnya lagu, bentuknya bentuk nazom. Na'-kana' kènè' nèka makè fi hubbi bânnya' apal. Tanya'aghi, "Apa na' sè èbâca bi' kèyaèna ghellâ'?" "Ilah hitam iku, Bu." "Ilah hitam dâ' remma?" "Tao, ilah hitam binèna nè'mat alaèna iku." Jadi, kalau sudah dinazamkan, anak-anak itu cepat hafal. Makanya adanya Iksar ini tidak hanya berfaedah kepada santri sendiri, juga berfaedah kepada adik-adik kita di luar yang pada kesempatan malam hari ini hadir. Mudah-mudahan apa yang sampean kerjakan, jerih payah, lessona sè luar biasa, pemikiran yang mungkin dâri ri'-bâri'eng marowat bi' Allah èghântè'ana ghânjhârân sè langkong bânnya'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon sampèyan ta' parcajâ jhâ' mon na'-kana' kènè' nèka mon ka lagu langsung apal, buktèyaghi. Coba na'-kana' kènè' nèka bâlâi ajhâr lip-alipan ta' osa lagu. Alif, ebba, etta, essa. Sè apal parèng karo essa ngetto'. Èkemma essa, na'? Arèya essa èko. Kèng mon èajhâri lagu, alif fathaten an, alif kasraten in, alif dhammaten un, ho. Mari kawan semua belajar membaca, an in un itu bacaannya. Apal na'-kana'. Sanèka jhughân lagu sè ta' patè saè, nè'-kènè' pastè apal. Upin bân Ipin ta' dhigghâ rajâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè. Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Taè. Jhâ' sakènè' jhâ' makè santrè ngoca' taè. Jadi santri itu adalah satirun anil uyub, ada yang bilang seperti itu. Nunnya naibun anil masyayikh, etta'nya taibun anid dzunub. Terus, roknya raghibun fil akhirah, iya'nya seperti tadi disampaikan oleh Kiai Haji Khatibul Mahbub, ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil. Itu santri, bâdâ sè sanèka. Tapi saya lebih tertarik dengan definisi yang disampaikan oleh Asy-Syaikh Al-Hasani. Beliau menyatakan, "As-santri bi syahidi halihi may ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'ur rasulal amin wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Kalau santri, yang pertama harus pegangannya kepada Allah. Artèna kadhi napa? Pantas dikatakan santri, pantas dikatakan alumni kalau dia tidak putus hubungan dengan Allah Subhanahu. Molaè ghi' kènè' santri ajhâri Allah tok. Ngakana, "Bismillahirrahmanirrahim." Marèna ngakan, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Tèdungnga, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Jâgâna tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Akemmèya, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaq." Berarti fokus, Bunda Jen. Jhâ' bâjâna abinè. Berarti sè apal nèka tok, bu ghellâ' tadâ' apal. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, orang kalau sudah Allah, orèng nèka ta' bisa ètabâng bân sè laèn. Mangkana mon santrè kan la karo Allah nèka ta' ènggi. Coba ghulâ atanya, arèng lambâ' nèka anapa èlmona sakonè' mè' bisa dimandi bi' sahabat hebat? Sèttong jawabanna, rèng lambâ' dhâbuna karo Allah Ta'ala. Ènggi napa ènggi? Mon lambâ' cèco, orèng kèng karna Allah, na'. Mon satèya orèng karna ollè, co. Makè ta' patè Allah sè pentèng ollè. È roma ghulâ bâri' bâdâ pèlèyan presiden. Sampang padâ bâdâ pèlèyan presiden kèya. Berarti maso' Indonesia kan, tuh, nih. Mon rèng lambâ' nèka ètanya'aghi pala koca', "Bi' kèyaè ro ka bârâ', ka bârâ', ro ka tèmor, ka tèmor." Ta' padâ bân rèng mangkèn, karna lo' kabbhi karna Allah. Ko-seppona è compo' tanya'aghi, "Presiden mèlè sapa kakè, tè?" "Engko' jâ' pacan kèyaè, na'. Can kèyaè mèra, engko' mèra. Kèyaè biru, engko' biru." "Apa jâ, tè?" "Sè mèra atosan, sè biru èkeddhân." Nèka sè mangkènan, sèttongnga ètanya'aghi, "Mon kakè sapa, tè?" "Bo, engko' jâ mèlè pamimpin sè bersè, na'." "Apa bersè? Bersè atèna?" "Bânnè, Cong." "Bersè ta' korupsi?" "Enjâ'." "Bersè dâ' remma?" "Yâ bherrâs jâ bân pèssè, na'." Coba kalau kita lihat santri dulu, ada salah satu kiai namanya Kiai Hasyim Mino. Beliau dari Genggong, Pejarakan, Probolinggo. Bagaimana ketika èpakon sareng ghuruna, ajhâlâ dâ' ka Eddaman, akhèrra mangkat. Langsung mangkat, Kiai lambâ' nèka langsung mangkat. Dâpa' ka tengnga jhâlân, "Kamma'a sampèyan?" "Dân ghulâ entara ajhâlâ ka Eddam." "Empon jâ Eddaman bâdâ bhâjâna." Èsoro kiai mangkaddhâ ghulâ. Nah, nè mon lambâ'. Dâpa' ka Eddaman ghân tengnga bhâjâna kalowar ongghu. Akhèrra ngoca' Kiai Hasyim, "Bhâjâ, nyèmpang, engko' èpakon kiai. Mon ta' nyèmpang, èjhâlâ bi' engko' kakè." Bhâjâna pagghun. Ngara bhâjâna ta' ngartè ca' Madhurâ nèka. Polana ta' nyèmpang jhâlânna èyentallaghi sareng Kiai Hasyim. Pan èyentallaghi pas Kiai Hasyim adhâbu, "Waddhâr kondhèk." Ngartè kakè? Sampèyan ngartè, yâ, ghulâ sè ngoca' ta' ngartè. Napa waddhâr nè? Kalemmar. Kalabân idin Allah kapan ètarèk bhâjâ sè rajâ nèka pas dhâddhi kalemmar aèbuwân. Lho nèka mon bhâjâ Jhâbâ, èberri' ca' Madhurâ ta' ghellem pan ca' Jhâbâ langsung dhâddhi. Anapa? Kiai Hasyim èpakon kiai. Coba' la sampèyan ghu'-lagghu', coba entarraghi ka nong tengnga na' 3 jhâm. Pan mangkat, dâpa' tengnga jhâlân, jhâ' entar, Tad. Arapa? Bâdâ macanna, èpakon kiai ko' mangkaddhâ. Mangkat ka attas, insyaallah karè cèthak ketto'. Anapa mè' sanèka? Kaulâ bân sampèyan tor kadhâng ta'dhim ka kiai è adâ'na ngetto', atoro' aongghu è adâ'na bâdâ è budina èrasanè, enjâ' kiai jiyâ. Jhâ' ghellâ' lè' tersinggung ka kiai. Jhâ' sanèka, santrè nèko mon è adâ'na kiyaèna lowar biyasa. Karna ghulâ padâ dhâddhi santrè kèya, padâ tao nga' napa santrè. Mon laghi' lagghu ghulâ è pondhuk lambâ' sè nyâgâi kiyaè langsung. Dhâddhi ghulâ mon tèdungan nèka sadhiyâ sajâdâ. Terros kalambhi, cokop bi' cakoccanna. Dhâddhi pan kè tok, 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 langsung ngala' sajâdâ, dubârâ' langsung ghulâ sèla. Dhâddhi can kiyaè, "Oh, la abhâjâng na'-kana'." Bâli, po. Kèng jhâ' tèndhâ lè' bahaya arè. Bâdâ polè sè jung-jubâ'ân polè, sè kalèrowan dhi ghulâ bâdâ kèya. Sè la ta' sadhiyâ sajâdâ, la ta' pèya-pèya abhâjâng, pan kiyaè maso', tok, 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 maso' ka dâlem, langsung manjheng buru kalowar. Langsung nyèmpang, kiyaè kapantoran, "Dâ'emma sandal?" Na'-kana' cè' ghibâ sè kalowar santrè ghi' buru, ghibâ sandalla kiyaè. Nèka sè sara'an polè. Jadi, kalau santri dulu itu kenapa Allah yang menjadi ucapannya? Mangkana lambâ' nèka èlmona sakonè' kèng barokana bânnya'. Anapa mè' sanèka? Atèna tembus ka Pangèran. Mangkana mal-amalanna lambâ' nèka orèng mandhi kabbhi. Mè' mandhi, santri yang tahu alasannya. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Santrè nyar-anyar maso' ka pondhuk, mokka' Fathul Qorib. Iyâ kètab sè èbâca, èbâca'a ta' tao. Pan dâpa' ka tengnga pas bâdâ bâcaan babul akèkèt. Wah, rèya ngaraji matèrèng mennang akèkèt. Pa èghuntèng bi' santrè, marè èghuntèng bâ' ghellem koccana. Maè cong sapa sè akèkètta. Mennang ongghu. Anapa? Atèna yakin. Ana inda dzanni abdi bi. Saamponna abit dhâddhi santrè pan ngajhi tao jhâ' bânnè babul akèkèt, babul akikoh nèka. Pan akèkèt pas kala polè. Dhâddhi, mandhina atè, mandhina kalakowan tergantung dhâri yakinna atè nèka penting. Dan itu santri yang tahu, dan itu santri yang harus mempertahankan bahwa santri tidak hanya memperjuangkan sesuatu yang tampak dengan mata, tetapi sesuatu yang kita rasakan melalui ilmu yang diberikan oleh guru-guru kita. Yâ, lambâ' rèng abhâjâng jhâ' karo sanèka. Ghulâ andi' bhuju', nyamana bhuju' ghulâ nèka Nyai Asia, binè'. Nèka lakar la ta' onèng ponapa. Kèyaè tadâ' sè ngajhârâ. Kèng pagghun terro abhâjâng, iyâ ca' Madhurâ. Allahu Akbar. Odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Sami Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Allah, odi' bi' Allah. Kalèro kabbhi bhâjângnga. Kèng makè sanèka, Nyai Asia nèka dhâddhi waliyah. Secara fikih tidak sah. Tapi apakah Allah diatur oleh fikih? Jhâ' nèka kèng ta' tao, ajhârâ tadâ' sè ngajhârâna, kèng terro asambhungnga bân Pangèran. O taona karo gerrang, iyâ sè nèka dhâddhi waliyah, orèng binè' wali. Man ka' kamman ngèbâ kalonthonganna nyèyor. Anapa? Mon acopa' èbâddhâi. Mè' sanèka, mon ta' èbâddhâi copana ghâgghâr ka tana, kennèng ngèdâ' bi' orèng. Sè ngèdâ' nèka sokona bârâ. Hebat ta' hebat? È compo' ghulâ mangkèn anyama Asia nè padâ bânnya' tal-talan. Padâ ta' nèng ngèdâ' kabbhi, kèng bânnè copana good morning, good margut matoning konèng. Ajâ mon ngèdâ' arè Sennèn, arè Rebbuna bi' ra'a sè ngèdâ'. Dhâddhi mantè kèya makè sè satèya. Kèng karo laèn versi. Atèna ka Allah luar biasa orang dulu. Kalau orang sudah Allah, selesai urusan. Makanya santri yang pertama harus dipertahankan adalah santri, "May ya'tasimu bihablillahil matin." Mon santrè, okoran sè pertama. Iyâ, iku bhâreng ghi. Kator, kator acabis, kator. Lestarè. Oh, ghi. Mon kèyaè sè pertama ghubâr, karè sè nomer duwâ' ghubâr kèya. Mon jhâm matè jhâ' angghuy, Tat. Ghulâ sadhiyâ jhâm nè. Jhâ' dengan jhâm cengngeng ghi bânnè ghu pangajiân. Ella, ghi satengnga jhâm pagghun 5 mennit ta' marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu orang dulu. Dhâddhi luar biasa ka Allah. Sehingga rèng lambâ' nèka matè dhâddhi bhuju', matè dhâddhi bhuju', matè dhâddhi bhuju'. Arapa mè' dhâddhi bhuju'? Ghi ta' sobbhu la toju'. Persis bân santrè, kor tello' maèn kaplè'. Ajrengga, ajrengkong, bâlâ jhâ' nyamana ajrengkong, ya. Kalau orang dulu itu masih belum adzan, "Ya imamal mujahidin, salatu wassalamu alaik." Nèka la jâgâ. Lebbi bâgiyân binè' nga' ibunda jâ nè. Ghi' ta' tarhim, ghi' ngajhi. "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana, fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaqtulak. Inni akhafullaha rabbal alamin." Nèka mon nè'-binè' sanèka, sè lakè' ghi' ta' jâgâ, sè binè' jâgâ kaadâ'. Marèna ka jeddhing, marè dâri jeddhing ka dâpor atana. Marèna ngala' po-sapo tanèyan èpamarè. Terros rambing kotor èpapolong. Marèna arè katon satogel pas dhong-takèthong ongghâ ka langghâr. Sè jâgâ dâ'-adâ', sampèyan mon jâgâ dâ'-adâ' bi' sè lakè' jâgâi. "Ka', Ka', sobbhu." "Apa, Lè'?" "Embu." Neng-enneng ta' tao kakè. Arè untuk watowan ètto' rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya dulu pernah ada cerita, ini saya pernah ceritakan kemarin di salah satu ikhtibar. Bi' ghulâ carèta'aghina polè mangkèn, setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta ghulâ? Dulu pernah ada salah seorang mempunyai menantu. Menantunya itu dua, satu menantunya orang sarjana, satunya lagi santri. Sapora, ghulâ ta' co-ngocowa santri, ta' co-ngocowa sarjana. Ghulâ padâ marè ajhâr atana, padâ kuliah kèya. Makè nga' nèka ghulâ SPdI, sepeda ingkal. Abhâca kotak ngantok bân lor-tellor dhâgghing. Lah, santri ini dan sarjana yang menjadi menantu ini kebetulan bi' mattowana ta' patè èkasennengngè santrè. Arapa? Mon santrè lakona karo kèng ngapacca'an, kètabbhâ èghibâ jhânggu' èobu. Santrè. È compo' ghulâ bânnya' mangkèn jhânggu' nèka ècokor, ghârâ-ghârâ sèttong bâkto bâdâ kèyaè maca khotbah è bâbâ, pas sèttong nangès. Mè' nangès kakè. Kèng ngartè ka khotbana kèyaè, bânnè, arapa? Ko' jhâling jhânggu' kèyaè nga' katang embi' sè èlang, ta' èko. Bânnya' ècokor. Enten jhânggu' nèka sonnat, ghi. Mala nyokor jhânggu' nèka hukumnya khilaf, bâdâ sè makroaghi, bâdâ sè ngarammaghi. Kama qala Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi, mon palanjhâng mon saè, ta' osa entar ka carèta nèka. Dhâddhi sè mattowa nèka akhèrra ta' patè senneng ketika bâdâ santrè polana lakona karo pacca'an, neggu' kètab, ghi' lagghu la bhâjâng ekonomi, ca'na na'-kana' mangkèn. Kan bâdâ, ghi. Kan karo santrè sè bisa maksa Pangèran, molaè ta' bisa. "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana fil bahri fa atli'hu, wa in kana haraman fa tahhirhu." Pangèran, mon è attas patoron, mon è bâbâ paka attas, mon jhâu pasemma', mon è tasè' pamoddhul, mon haram pahalal. Nèka paèghâi dalil bi' na'-kana' kapan nyarè binè du'a nga' nèka kèya, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau dia sudah berjodoh dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Ètanya'aghi, ca'na malaèkat kakè jâ' mènta, Cong, apa maksa, Cong, èko? Malaèkat sèttonga nyambit por-por marè colong, èko. Èkèng mon santrè ghi' nemmo dalil, ya bâdâ dalil, du'a duha, Cong, kan makè haram èro pahalal. Ta' sanèka, mon santrè ustad nèka ta' nèng labân, mennangan ètto. Ngabâlâ ka santrèna, "Sènga' santrè ta' ollè kemmè dhâbbârâ'. Mon kemmè dhâbbârâ', hokomma haram." Sèttong bâkto ustad ètemmo kemmè dhâbbârâ'. Teggor ajâ ustad jâ kemmè dhâbbârâ' jâ. Sè ustad nyambit, "Arèya na' karo dhâdhâna tho' dhâbbârâ', mon èkkerrana dhâb laotan." Dhâddhi mon santrè nèka ta' nèng labân, mon santrè nèka pastè mennang, ghi. Akhèrra sè mattowa, pon lanjut ka carèta polè. Akhèrra sè